Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pada kesempatan kali ini saya akan membuat tutorial bagaimana cara upgrade laptop Asus Ryzen M415, dimana ini adalah laptop Ryzen 3. Di sini kita akan melakukan upgrade RAM, dimana dia terdapat satu slot onboard dan slot yang bisa di upgrade. Oke, langsung di sini kita pertama buka baut terlebih dahulu. Kemudian jika baut sudah dibuka, kita tinggal membuka casingnya. Oke, seperti ini. Dan terlihat di mana di sini dia sudah menggunakan NVMe. Di sini RAM yang bisa kita upgrade, dan ini adalah jika diperlukan untuk upgrade SSD untuk penyimpanan. Di sini RAM yang digunakan adalah DDR4 dengan kecepatan 3200 MHz. Oke, ini adalah RAM yang saya gunakan. Ini RAM dengan merek Vigen 8GB 3200. Oke, langsung kita pasangkan. Cara pasangnya cukup mudah. Di sini tinggal masukkan ke slot yang sudah tersedia. Oke, tinggal tekan sampai bunyi mengunci. Oke, seperti ini. Berarti sudah, tinggal kita kembali menutup casingnya, kemudian dibaut kembali.